But what about registers? Nimuzikozesa? Nituzikozesa. Omuntu weena okuteera akaruru nateekwa kuba ari omu register. Kwonka nk'oku waagamba emyanya obu eri mingi, haine abandi abarikuki kuremwa kukikora kwonka kigwire. So akaruru kangye kari reka tushome registers. Abantu bati baaba bari omu register n'obu muteezi w'akaruru niwe wa party yaitu. Okay? Harimu ekyo ekikwija nyowe ndi omuseeru nibaamanya. Kwonka shi ku bakumanya tori tori wa party. Ahabw'okuba obumwe noshanga ori owa party ki? Endiijo. Mbwenu nda ninshaba ngu register ashome oku avoidinga obuvuyo bwa nogamba obubaireho. Kandi ahi baashomire tiharabaireho obuvuyo. Ahabw'okuba abantu bakateera gye oburuuru kandi nibabumanya. Kandi akaruru aka n'aka seero. Maybe nk'omu matawuni ahabw'okuba bari abantu baingi mutakubamanya. Kwonka omu byaro omuntu owa LC one nooba noomumanya. Nooba noomanya eiziina rye. So obwakyo omwegyesa waashoma eiziina rye ateera akaruuru noomumanya. So nibibamu kwonka nituza kugyezaho kubitereeza omu biro by'omu maisho enshobe ezibairemu it's a learning process nitwega. Okay? Nitwega kandi challenges kandi buri izooba challenges nizibamu. Na n'amagyezi g'okwiba akaruuru nigeyongyera. Buri izooba oku haine akwiza omu karuuru arikumanya ngu aizire kukiiba kyonka. Haine okwija omu karuuru nka waaba nogamba aija aizire kwejunisa abantu naaza kubiha nyowe shaking hands okabireeba nibareeba ekibaireyo karambya ka TV ya owaabaire asingwa ashakinga mugyenzi we yebare wansinga. Beitu ekyo political maturity mukihiire mba? Ngiresireyo. Eh, it has started with you. Wakigamba ninyowe ow'okubanza kandi ngiresireyo. Kwonka ngiresireyo nyine ekyabaire nikinsaasa. Nka ndagiire omu karuru bakakiiba ninkareeba. Iwe wenyini bakakwiba. So you've been a victim. I've been a victim. Nahurira kyansaasa, bakiiba toine ow'okubuuza, toine ow'okugambira ngu niki ekyo. Obururu babara nkaaga, bagamba rukaaga. Oturuta ngu nibwo obwe, toine ou oraabuuze. Nahurira kyansaasa. Naamanya ngu haine n'abandi abu kikusaasa munonga kityoya. So naagira ninza kureeba ngu naakihindura ahabw'okuba ekintu eki kyaza kutamisa abantu party yaitu. So nikyo kitegyereza okuhindura akaruru bakakateera omu mushana bakakabara. Of course haine obu orahurire nibagamba nibagamba ebi n'ebi kwonka obabuuze otuhe polling stations ez'akaruru kaawe obu oihireyo na n'obu then obuuze na n'abaihireyo nibakugambira ekyabaireyo. Kwonka omwe noyetongoita ahabw'okugira ngu esente zaawe zigyenzire, obwire bwawe bugyenzire, na biiha na biiha, enaku ekwita ogumizamu oti. Kwonka nitugyezaho kuba free and fair omu biro bwa NRM. Kandi ekyokureeba Mbarara hati turi yellow district so turi yellow buri kintu kyona ni Mwenda yellow. kwihaho isingiro, isingiro noshusha oti niyo yaabaire neyenda kwija Twagihireho. kwihaho Ni- banaitwe. Ningira na n'okututiira oburiri okureebire. Okay? Eh, So, so, I admire the, Yes. the, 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 the order that I saw. Yes. Hakaba hariyo obutebenkana. Obutebenkana na hatiya ningira na na Raba TV West. I don't think mwine akaruru kasigaire nikapendinga None, karangirwa. none, none, not even a single polling station etaratiire na karuru. Nambwenu kyokureebera aba TV West nabareebayo, nareeba bakaba babikwata, noija kureeba boona abesimbire ba meeya ba LC3 oku ba nibakiyaringa bashemereirwe nibagira nka tugarukeyo tuze kuorganizinga akaruru ka nyenkyakare twena tugaruke aha tubare orasingwe aikirize tugumizemu na party yaitu omu maisho. So chairman turiyo nituhendera gira obugambo obu wasigira abagumiire nibatureeba kuruga obu twatandika shaha emwe nka buriijo program egi nehendera ana n'itaano nahabwekyo gira akagambo oku wasigira abagumiire nibatureeba. Mwebare munonga abamwe muratureeba nyenkyakare twine akaruru ka NRM party. Party eriyo etegyekire obwire obu kandi etegyekire kumara obwire bwingi. Mbwenu niinyenda twena tukazemu tumanye ngu egi party ni party yaitu eri n'eihanga ryaitu. Naitwe tubone kusya na purezidenti waitu aha ntebe akatandika ekisanja ekisya eky'okutwara omu maisho Uganda yaitu. Mwebare mwebare munonga. Yebare munonga kandi niinyenda kukusiima iwe ogumire natureeba kuruga shaha emwe Puroguraamu yaitu Enshonga y'eizooba yaagarukira aha. Tugume twine omwami Tuhiise Prosper Kororagire, ogu niwe chairperson wa nrm omu disiturikiti eya Mbarara kandi kwija oku yaatugambira nooreeba ngu bagyezireho kwetebeekanisiza oburuuru obwahweire bukaba butari kubi, obutakatiirwe bakiriyo nibatebeekanisa kugira ngu finally nibenda akaruuru akari orderly akatarimu mivuyo n'ebindi. Kandi nk'oku yaagamba bagyerizeho kureeba ngu n'akaruuru tikaagira emparana zikaatsigira abantu, they are trying to harmonise the communities. Kureba ngu wagyenda omu maisho. Niinyenda kukusiima ahabw'okwija n'okwegyesa abantu aha TV West. Nikwendeza ebirungi. Ka tuhumurire aha, nituza kugaruka twine agacencwire nka buriijo aha shaaha ibiri. Naaba ndi Vincent Mujurizi. Amaka gakanga. Kandi n'enki? Noomanya ngu baro bampa omukazi kandi wa busha. Nshobangirirwa shi? Oga Ruhanga, omukazi wa busha atariho nkoko, atariho mbuzi, atariho nte. Otagira omuntu weena ou waagambira ekintu eki nangwa kumumanyisa ngu niinye naakugambira, naakweshengyereza ahakuba naakyereebera. Ekyo tinkaakikora. Kasha! Kirakwita, kirakwita, kirakwita. Amaka gangye noronda mu. I love you sweet, I love you sweetheart, shobangirirwe. I love you. Mwah, mwah, mwah. Banya-Uganda mwetebeekanisize? Obu nibwo bwire bw'okucamuka na sente omu kazaano akarikubaasa kuhindura amagara gaawe obwo orikukoresa shiringi 2000 zonka. Yehandiikise eshaaha egi orikuteera star 238 star 3 star 10 hash aha simu yaawe ahabwa shiringi 2000 zonka reero otegyereze omugisha gw'okusingura ebihembo nyamwingi obwo orikwereeberera TV buri wiiki. Buri kwehandiikisa nikwongyera emigisha yaawe okutooranwa okwetaba omu draw yaitu buri Rwamukaaga shaaha emwe n'ecweka ez'ekiro. Waaheza kusingura noobaasa kutwara eki waahangura nainga bakuhemu sente omu cash. Emirundi ei orikwetaba omu kazaano nikwo n'emigisha yaawe y'okusingura erikweyongyera. Mbwenu otarindaho, teera star 238 star 3 star 10 hash oyegaite omu kazaano obwahati akariyo nikagambwaho buri hamwe. Oine eki orikwenda kumanya aha bikwatiraine n'eby'obuhingi n'oburiisa? Kureka yo omuhogo neegoba ahakuba ku icyo yaayo waaba wagiherize kubyara n'okwihamu omwata okaruga ahari muhogo yo ekakura oti okashatura nooguza. Buri Rwakabiri shaaha ishatu n'ekicweka z'ekiro nituba tukwiniire puroguraamu egi erikwegyesa oku waakubaasa kwejumbira omu by'obuhingi n'oburiisa kandi okabaasa kwetunguura. Hati egi nayo aha ezi ente ezi twaba niturambura hati ziine kamanda ogu ni kamanda waazo. Hati n'okwija aha naakuba naija naiwe twaba tutakubaasa kwija kugihika aha rubaju nka hati oku eri aha. Kandi eki turikwegyesa abantu, ente yaaba ehuumwireho neeba neekworeka ngu eine amagara marungi. Obu okureeba abantu ab'okukira obwingi ebitookye nibateeza obutookye bukye ahabw'okugira ngu baba batari.